Lakhain koira trok Dwarbaguri constituency ke parlo Laxmijuri Sarthe Rongphar arong along kijun alank kawe kethek Penta mekri buprup anpin. Lapen langbi so along si lang chosok ponlo puta hadak arong animar atumpen nang chathandun. Lasosi BJP a sarkar atum Central State lapen Autonomous Council along antame latum si nonomat ke charibom. Lapen penangan nalong rialong ke kachingtur awar mons tame lipig lo lapen develop bom lo lake mesen alam lo. Bons dame lasona porho jesemen lakhain koira trok Dwarbaguri MSC constituency ke parlo Golaghat district pen chikoinot lapen longlelam ki kidover along ri jesemet Laxmijuri Sarthe Rongphar arong ke parlo balijan po arong along ke do don crepe hosose akar biarada tum aphan non puta kijun alank tangte ringwell isi theglogle Karenta ave lapen kidam kibang aphananta towar ave mina karbia phan ka chelang anta mekri jangring anpin government pen kerap puke ajatta avela pangbardam sinang Golaghat district pen administrative atum ke border arayalom anke towarta pewar block atowar side lapen mina karbiang long mate Laxmijuri anat lelo pulote aduk jangplum council atumta therak nangji apodlo pusi chirok tok aradatum pen ningje Nasilabang sorong aphan kaching ke menai aning ke menai abang pu Karbeng Autonomous Council along ASEM Dr. Tuliram Ronghang local MEC yan parta Karbeng Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Bokajan MLA yan parta Deputy Speaker Dr. Numel Mumin atumpen kirap kapale vekji aphan si hadak arada tumpen chuning report Nale torong mengke kosoning ne Nale tomarong ke arong binong bang ke Laxmijuri Sarthe Rongphar arong po tame ladaan bang ke balijan po arong anlo Nale tumlang at sok dam tibok terai avima Nale tumlang sok bang ke hilo igving ha arlok an iglo Kopi lang lo hadai long ike arlok ala Nason lang chora lang ma lang chor kali abi ke di lanang li hempen lang at sok dam ko an hilo la Nale tum hempen hadaan pale ron ke 1 kilometer bag do 1 kilometer bag do lang ke di Rong jo bang karen hai ke doma ven karena ve di oh solar pen lo beda lang ini to mitha sunama solar fence kalang ke di Dr. Stimen thang long do abe igla nalimen kosan ne nilimen ke kasen karen News report Karbeng Long Live